Esimesel jõulupüha hommikul võisime kingitused lahti teha. Mina sain endale punased kingad ja Sofia suure kingipaki sees oli kiik hobune. Käisime emaga hommikul veel viimased sisseaste tegemas. Ühe poe juures müüdi veel jõulukuuski, aga need olid tublisti alla hinnatud, sest paljudel on juba kuused olemas. Emme, tere! Vaata, kas see on ilus kleit. Jaa, väga kaunis. Ei, ma tahan ikka kirjut kleiti. Ma olen nüüd valmis peole minema. Keskpäeval kogunesime kõik Oskar ja Edna jäärapea pubisse. Oskar on minu vanaisa vend. Vanaisa tuli ka muidugi tõunasöögile. Tere tulemast! Tulge edasi! Oi, kui suureks oled juba kasvanud, Sofia! Kärt, sa oled ju täitsa preili juba! Kiisu mängib! See on meie kass Täpi! Aga palun, tulge edasi! Kuule, kas sa oled jõulutaat? Oh, heldekene! See on Aksel! Tema hoolitseb meie pubi eest, kui meid siin parajasti pole. Me käisime ju hiljuti ka pikal reisil, ma ei tea, mis me Akslite oleks teinud. Tere, põnn! Mina ei ole põnn. Mina olen Sofia. Mina olen Aksel. Sofial oli ikkagi raske uskuda, et Aksel ei ole tegelikult jõuluvana, sest ta näeb tõesti jõuluvana moodi välja. Pubi oli teistele külalistele suletud ja ainult meie pere oligi seal. Kõik oli seal väga ilus, kuus, kingitused, külluslik laud. Sellest hoolimata leidis Sofia kuskilt menüü, kus olid toitude pildid sees. Ja tahtis kindlasti sealt endale midagi tellida. Emme, palun telli mulle seda kuklit ja seda kooki ka. Sofia, tädi Edna on juba teinud meile maitsvaid toite. Vaata, terve laud on lookas. Ei, ma tahan seda, See on hamburger. Jah, hamburgerid. Ja kooki. Ema noomis natuke Sofiat, et päris nii ei sobi külas käituda. Aga Aksel tegi meile ikkagi hamburgerid. Ja isegi kreemi kooki saime. Mina šokolaadi ja Sofia vaarika maitselise. Vahepeal hakkasid suured täiskasvanute jutte rääkima ja oli natuke igav. Aga siis tuli kingituste jagamise aeg. Oskar sai endale uued ujumisprillid, isa matkasaapad, Edna uue suvekübara. Aksel sai ülakoti. Ema sai kosmeetikat, vanaisa uue tennisereketi. Mina sain veel ühe raamatu ja Sofia värvid liiatsid. Koju jõudes leidsin postkastist ümbriku. Kärt, palun tule minu juurde nii ruttu kui saad, Adele. Adele ootas mind juba akna peal. Midagi tähtsat pidi olema juhtunud. Kärt, tule ruttu sisse, külm on. Mis juhtus? Kas sa panid minu postkasti kirja? Jaa, tule vaata. Minu väike vend. Oi, millal ta sündis? Teisipäeval. Ta tuli eile emaga haiglast koju. Tore. Tead, minu õde Sofia sündis hoopis kodus. Kodus? Jah, Lihavõtte saarel meie majas, suure veetünni sees. Vee sees? Jah, aga tal ei juhtunud midagi sellest. Noh, ta ei uppunud ära ega midagi. Mis su vennakese nimi siis on? Aa, tal ei ole veel nime. Peab veel mõtlema.